Hamoa e te lei mae a toi a lau matona e. Hamoa e te lei mae a toi a lau matona e. E fatatau ai leia toi a lau matona e. Kāiga o Futuna, kāiga o ʻUvea, fakaʻapaʻapa atu, mālō lokotou maʻuli, mālō foki ti mo lakotou kātaki. ʻAi la nei, e tou fakatasi ai ki tala tuku o le fakolo o Tavai, a le fakolo taupotu a ia o le puleʻaga sau o Sigave nei. Ti tou kamata kāiga ki le fakafelāvei ki le potu fakaʻaliki lenei o Tialetagi. Tialetagi, ʻaliki faʻu o le fakolo o Tavai nei, ka fakamāvae tonu atu ia a tala tuku o lona kolo, leia ki lona isitolia mei le temi muʻa, ti mo le maʻuiga kese o lona ʻaliki i Tavai nei. ʻOki ti soko atu o māsau ki le kapela tapu lenei o latou i Tavai nei, e koi lolotoga gaʻoi atu nei ki le fetuʻu na kamata mai ai a lona gaʻoi mo le tagata e tufuga ia a le gaʻoi, ti mo ona foki a faigataʻaʻia e tou fakatasi ki ai mo Lino Kavaitupu. ʻOki ti maliu mai ai o soko atu ti mo Ipolito Tomu, kua sina lona tagata i le temi nei mo lana gaʻoi lasi faʻi ki le kele, ti mo fai feua ki le tai ke afa ia le maʻuli o ana fānau, ti mo ona mokopuna, ti toe tokoi lasi ai foki mo le matuʻa lenei ki le fasiga neʻa fakafenua o lona kolo mo ka soko mai. Tou soko mai e tou toe aga ai foki o maʻua i Tavai nei a ʻiki a fasiga neʻa kai kano malie e tasitasiga a lona taufai, aga la pe le sū puaka, a leia ka tou aga o afa kia Filipo Kavaitupu, kua poto malie i le faifaitaki o le neʻa kai kano malie lenei, a lona teuteuʻi, ti mo lona fasiga fakamoso, o kaku ai ki lona ʻasiʻasi. ʻOki atu a ia kae tou toe soko mai foki ti mo le tinana lenei ko Melesete Tuitavake, e maʻuli sala mo gaʻoi paʻaga, kae kua poto malie ʻoki ia le tinana lenei i le afa o ni fasiga puleʻaki ki le maʻuli o ana fānau mo lona soa, o fai la pe lana aga o fakaʻaogaʻi a figota o le tai o tui ki ai ana tui figota o totogi, toe fakaʻaogaʻi foki mo lau lakau o lona fenua o aga pe le lau fala ki le lalaga, toe poto foki mo ia i le fai ʻoloto. Toe soko atu a le takafoli a tala tuku i le kolo nei, o kaku foki ki le mataga lasi o Tavai nei e tu i ʻaluga i Peka, ki le ganeʻa lenei kāiga, na kamata atu i ai a le soasoa mako fakafutuna i lona tuʻu fakaisitolia i le motu lenei o tatou i Futuna nei, o toe māsau ai foki i ai ti mo le isitolia lenei o le temonio ko Mutai, e faifaitaki tonu atu ona fakamatala e Lutoviko Feleu. Toe fai mo le tasi fakafelāvei ki le fili matuʻa lenei ko Soana Tokanoa, o ʻuiga ti mo le fasiga maʻuli o le temi nei kua tou aga o maʻuli, ti mo le maʻuli ʻafea mei muʻa atu, pe na fefeʻaki a lotou aga o maʻuli i Tavai i le temi lenā. Ti o fakaʻoki mai loa ki le tauasu i le fale tauasu fakatasi o latou i Tavai nei, tagata mo fafine ti mo latou ko fānau, ki le tala tuku fakaʻoki o le kolo nei, a le sualau matuʻa mo le masolo tafito ki le soasoa mako, leia kua masani ki ai a le kakai o le kolo nei. Ti ko malilie o tala tuku o le fakolo lenei o Tavai, kāiga, ko lenā e fai fanoga atu. Kau siki la ko fakamatala ki Tavai ki ona mataga. Ki kale mafoa ta e mafoa mai vai vevela. Aua tia la ki le masina mo ka soko la i vai vevela mo mei mo tala mala mai Tavai katoa. Aua tia la ki le masina mo ka soko la i vai vevela mo mei mo tala mala mai Tavai katoa. Ia toko laku mako laku fiafia ko loku loto. Mai ko le kele tuʻu noa ti ko le i nei ku fakaʻao. Ia foki na au me ola ti ku fakatuvale ai loa. Sa pena si kotou kava. A, toko malie. Fakalogo atu. Kau ake ki tagi. Mālō lau tagi kavaki matuʻa, tuku atu ki lalo palu. Kavaka sui! Sui ke tonu mo ni manu. Maʻuli mālōlō tia tagi pogipogi nei. Mālōlō le kau matuʻa katoa. Mālōlō fakatautaina o te gaʻoi kua kaku mai pogipogi. Mālōlō tatou fia ai. Mālōlō tau ata. Kae alofa mai ko Sikolia o soli mai ki tatou o ni kalasia malie fuli. E manuʻia le gaʻoiʻaga lenei kua au ki ai le fakatautaina nei. Ti ke manuʻia ki tia tagi mo lona kakai katoa kua maopoopo i pogipogi. Alofa mai loa malie o fakatatou katoa na tou Atua. Oi. Taofi lau vai. Palu kae fakamaʻu. Tau kava. Maʻu kava! Ona kae fakatau. Ka! Tuku mai ki mua nei ma tia tagi. Ka! Au mai ia Mataleno. Ka! Tuku mai ma Ipolito. Suva. Oi. Kava tu i aluga. Tuku mai na tama sau, ka tuku atu kava lenā ma Soana. Lenei faʻi kua ʻoki le tou kava i le aso. Ti fakaʻapaʻapa lasi atu ki le potu matuʻa lenei o Ataleno. Felaʻaki ai faʻi ki le potu lenei o Ipolito. Toe fakafelaʻaki faʻi ki le potu lenei o Soana, mo le kau finematuʻa fakapotopoto. Felaʻaki faʻi ki le potu lenei o koutou ko le fakatau tugaʻane lagiʻaki. Felaʻaki ai faʻi ki le liliki, fafine mo tagata, kua toka i le loto fale nei. Kae avatu a la fakafetaʻi mo fakaalofa lenei apogipogi i le potu matuʻa lenei o Ataleno ti mo kona Ipolito. Felaʻaki ai faʻi ki le potu lenei o Soana mo le kau finematuʻa. Fakafetaʻi mo fakamālō ki le manava alofa lenei o le ulufaga o tatou, a le koluse lenei o Kololia. Ko lenā Ataleno se fakafetaʻi mo se fakamālō ke mafai ai ke fakaofo ai le pogipogi nei o tatou fuli i le tou kāiga nei. Ko lona gatoʻaga ai o se kupu, kae toka i potu lenei o ou matatagata. Tia tagi, e fakapogipogi lau nofo. E nofo ai le kau matuʻa katoa. Potu o koutou ko le kau lagiʻaki, tagata mo fafine. Felaʻaki ki le ʻopoʻopo o le suʻa kava o tia tagi mei ʻuta. Kae tia tagi, i le pogipogi usu nei, kua mafai ke tuku atu se kupu. Mālō tia tagi le anoga o lou maʻuli. Mālō le anoga o lau kātaki. Mālō mo le anoga o le maʻuli o ʻou, mo le alofa o le Atua o soli ki te koe le mālōlō. Kua mafai lenei pogipogi usu la ke aga o fakamaʻopoʻopo le kakai e maʻuli i le potu fenua nei, ko le potu fenua lenei ko Ilavaki. Tia tagi, ko lenā se fakapoipoi mo se fakaʻapaʻapa mafai ke tuku atu ki le potu o ʻou, mālō lau kātaki. Ko loku gato. Ko au Tiatagi, ko le aliki Faʻu. Ti na sopo faʻi laʻa e tavai nei, tupu Tiatagi la, ti mo lona fenua ko Tavai. Ti na nofonofo faʻi mei ai Tiatagi, ko lana neʻa faʻi leia e fai i Tavai nei, ko le gā kainaki aʻana e fakaoloolo faʻi i loto fale fuli o ʻave ki Lalovi. Ti e ʻau faʻi a tagata mei Lalovi o afa ake a kainaki la. Oko ki tasi aso, ku se koi liliu ake a tagata la. Tuʻu la loa la ia o ʻau. A lena o e nofo temonio la ia e tokomano. Taga ko ia leia e tafi ia fenua. O fai mili atu ai la laua e fetologai ai. A lena o tamate loa ki tuʻa ʻakau. Ko lena faʻi a le anoʻaga leia i kau tagata o le potu lenei o le Tiatagi la. Kae e kaku mai ia ki lenei, ki lena temi la. Ko toʻa ia o Tavai nei, tai na fakalogo fuli faʻi Tavai nei ki te ia. Ti na i ai mo lana kakai na afi ai. Ko lena faʻi a le anoʻaga leia o laku vetevete atu ki koutou i lenei aso. Ko le anoʻaga o le koloa lenei ko le Tiatagi la, ku kaku mai loa ki lenei temi la. Ko lana gaʻoi leia e fai, ko le faʻu o le maʻuli leia o lana kakai. Kae ko lana nofo leia i Tavai nei, e se agaaga foki a ia penei ia kolo fuli nei i Sigave la. E tokotasi faʻi a ia i Tavai nei. Kae ano a ia ki le fakaʻaliki la, e saki na ke ku toʻo ia ni kavega e lua. Talie ano a ia la o faʻu a neʻa la fakatasi mo le kau faʻu o Sigave nei, ki neʻa o le palokia, ti ʻau a ia ki lona fenua, o toe lagiʻaki atu faʻi ki le kakai, ke fai a gaʻoi. A la e vete mei lena fakatasiʻaga, ti mo lagiʻaki faʻi le anoʻaga leia o le maʻuli o lana kakai. Ko lena faʻi le anoʻaga o le potu lenei kau tagata o lenei a lakaga. Ko le malumaluga lenei na kamata i le 2012. Ti ko lenei faʻi ko le gaʻoi i lenei e 2017. Kae ko le fakakaukau la na ʻau mei ni kau matuʻa lenei faʻi e nofo mei Tanuma. Latou na ʻau ʻuluaki ki Tavai nei. Ko le famili o Tiatagi, felaʻaki mo tasi a potu kakai mei ko la na kaku mai ki lenei. O fai ai se fakakaukau pe se mafai ke fetogi ai a lenei a le malumaluga mei tai na fai i temi o Patele Patelise i le kau 73, fakatapu i kau 75, o fai lena kapela la ko le kapela o le Tiasolo. Ka na ʻau potu lenei o le kakai o Tavai o tausi, ti e tio ake ki le potu lenei ku veli, ti se fai foki pe se kapela la, ko ia na fai ai lenei fakakaukau. O kamata mai mei le temi lenei na ʻaliki ai a Mikaele Kauvaitupu a fakakaukau la o fai ai kelemesi. Ti na fakasoko loa gaʻoi le temi na tapea ai a Atonio Tiatagi. O fai mai ai gaʻoi la ko gaʻoi pakia, na kau mai ki ai potu lenei palokia fuli, mei Leava o kaku mai ki Toloke, a lotou ʻau soli mai se tokoi, o ʻuiga mo le kapela lenei. Ko le kapela lenei na seai foki se fafala, na ʻau mai, ko fafala la faʻi na afe saʻele, tafito latou nei Tavai nei. Latou nei Tavai nei, e lau faʻi kāiga kau lotu tupu lima, kau lotu tupu ono. Kae lagi ko se fā tokotolu faʻi e gaʻoi papalagi. Kae ki le fua o le makeke o le tagata mo le tui o ʻuiga mo le lotou tui ki le lotu Katolika, ke fakatuʻu ai se lotou malumaluga, ko ia faʻi na lotou faigaʻi ia a kapela lenei ku tuʻu nei i lenei temi. Ti e toe kau mai ki ai mo le potu lenei o Numea, igoa faʻi ko potu Tavai, e maʻuli atu Numea, a soli mai si neʻa alofa ʻuiga mo nei gaʻoi tapu. Ko se potu fakafiafia ki potu lenei o ʻoku la, tuku mai e potu kau matuʻa, felaʻaki mo potu lenei o Tapea Atonio, ke kau fakakaukau ia se paki o ʻuiga mo lenei malumaluga la. Ti ko potu fuli na ako e au i potu na kau sekola i ai, ko ia faʻi lenei na velo fuli ai o ke fakateoteo i ai lenei ia tafito lenei malumaluga. Ti ko le malumaluga fakaʻoki lenei o Futuna. Ti ko le malumaluga lenei, kaku mai ki lenei le aso la, e lau faʻi ki kau famili o ʻuiga mo gaʻoi o le ekelesia, e tou tio tau faʻi i Futuna nei, e seai foki ni masini fefeʻaki ake. Na ko lenei faʻi e tuʻu la ko se tasi papa, ke fai ai a fakamomole. Tosi tagata sima ki ʻaluga, ke fai ai a le, ke kule ai a nei a kiliʻi pipi, po se latale, po ni nei fuli latale mei ʻaluga la. Fai lima faʻi, ti fai lima faʻi, tafito matou nei Tavai nei, ti kapau ku alofa mai se fakolo au tokoi mai, ti ko potu faʻi e fai e potu e pati matou, potu lenei o matou la ko fakamalo. Ko le ulufaga ʻafea o le fakolo lenei, ko le Nativitate o Malia. Ti ko le ulufaga lenā e tausi tafito e latou nei tiasolo. Na seai ai foki se aso fakatavai, ti na fai se puleʻaki mo se fakakaukau i temi lenei o Tapea Atonio, ke ulufaga lenei a malumaluga e lototoga faʻu nei e matou la ko le malumaluga o Koluse Kololia, Koluse o le Malo. Ko se neʻa fakafiafia tafito ki taʻu tupu lenei o matou, matou nei lau ko latou ko liliki i Tavai nei. E tolo ia fuli faʻi fakolo fuli o Sigave nei, po mo Alo, e i ai malumaluga. Ti ai le isitolia o malumaluga nei ku tuʻu. Ti e kau loa ia i le kaʻau o Tavai nei, e lagi matou nei, e matou tuʻu i le isitolia lenei o lenei ekelesia la. Tafito ko le ekelesia fakaʻoki o Sigave nei, ti ko le ekelesia e loʻi e au e felaʻaki ki potu lenei o kau patele, e lotou loto faʻi ke fai se ekelesia ke tusa, o ʻuiga mo la potu fakamamae mai ki Sigave nei la, na e loʻi ia Sigave nei, seai ia se gane fakamamae, fai la pe potu lenei o Poi la. Ko ia faʻi na ia fai se fakakaukau, ke teuteu fakafelaʻaki a le kapela nei, o ʻuiga ke sapena se potu ke kaku mai a latou nei mei Sigave mo Alo, o fakamamae mai ki ai, kae ko se neʻa fakafiafia ki matou nei ko liliki, pa lagi ku e tuʻu i le isitolia la o kaku atu ki puli o Futuna nei, a latou fuli ni paki ai lenei a ekelesia. Ko au lenei e palapalalau nei i Tavai. Ko au Ipolito Tomu. Na kau sekola, e se malie laku sekola. Ti na kau nofo mai faʻi mo fakaʻamuʻamu, po ko le ā se faʻasiga koga e feala ke kau aga o mafai, ke kau maʻuli ai. Nofonofo mai, ti kau ʻavaga. Maʻuloa loku ʻavaga. Ko le temi loa leia ku kau ʻavaga ai la, kau masalo ko le agaaga ia o le tagata ku nofo ʻavaga. Kua nofo, ko gutu loa kua lua. Kua tonu ku fakakaukau loa a kita. Ko au lenei Ipolito e masau la. Ko le maʻuli la, e tonu ke faʻu e au. Ko au leia ke faʻu ia le maʻuli. Tafito, ke ano au gaʻoi ki le kele, ke kau ano au fagai manu, ke maʻua se neʻa ke mamaʻuli ai. Nofonofo mai, tupu loa o ma fanau. Ko le ʻapi o ma fanau, o ma fanau mo Maletelesia, ko le tokaiva. Lena le tokaiva la, e saku gaʻoi tea. E maʻuli faʻi oku fanau, e kau ano ki tuʻakau. Ti kau au o fagai manu, ti kau au ano gaʻoi ki le kele. Ko le gatoʻaga lena o faʻasiga koga, e kau aga iloʻia, e maʻuli ai oku fanau. O ʻuiga mo le kalofi o le puaka e fagai niu, mo le puaka ku fagai ki le taga papalagi. Kae kau aga fakailoa atu, ko e kanu malie faʻi a puaka fagai niu. Ko laku ai taʻofi lenei a laku la nofo. E se tatau a le fāgaitaga a ata la mo le fāgai faʻi filo mo niu la. Ka ko leia ke lasi faʻi foki fā niu la e faʻi ia ki ata la. ʻAumai fulugaitaga o a fusi fua sana ke lotou kai mālie ai. Ta ko lenei a nofo aʻaku i lenei la. Ka ku se maʻu faʻi se gā 4 piesi ke toʻo se taga, ti fāgai niu faʻi au. E se pati e tuvai lona pale mai. Ka ki le kano mālie o lona kanofi la, ko le kano mālie faʻi a kanofi puaka afe a leia ko fāgai faʻi ki niu. Talie na kau maʻu ia a leia temi la, ko fāgai niu ata. Ko lenei temi la, fāgai ku filo mo taga. Ku kano kesekese ʻoki. Ko laku e taʻofi e nofo mo au. Ti ke e kai e tatou a gā koʻi puaka. Ko e kano mālie faʻi a gā koʻi puaka a leia ʻafea. O leia fulu vasaʻa na fanaʻi o puaka feneʻeki. Lona lasi, o vaivela ai o ʻave o tuku ki le ʻaisi la, ke fakaolo ai a le maʻuli o fānau. Ti ka ku ʻoki faʻi ia ka tio ku mativa a lea. Tamate o le gā posi gā viki ikiiki, o fai sū. Falaʻaki a le fakaoloolo faʻi o le maʻuli o fāmili. E fai faʻi ko i makeke kita. Ka ku mulimuli faʻi kita ki gaegae. O neʻa vevei faʻi ka na e ko fakaalofa. O soko mai neʻa gai ka kita e faʻi. Ti ko le manu, kau ke toʻo faʻi masau gā neʻa apiapi i le manu. Ko puaka lenei, ko le faga faʻo ai, ko le ʻuviki na maʻua mai e au, o faʻi ki suʻa pipi, fagai ki favi polo. A lenei puaka. Ko i puaka lenei e ano kese ko le mamae o maua. Tau mātuʻa ai ki ai. Ki lenei talie, e au foki maua lei o fagai ti au ia o sogi mai ki maua. Au le faʻo patu po ko le a aki ka se ano puaka tafa. Ko le ala e tio fu tatou e ku tonu e ke ano tafa. Ka se ano ki le puaka tafa. Maʻuiga leia e masalo au ko le. Ta ko lenei tou nofo la, ka i ai faʻi ia ʻeiki fagai puaka ma lalata. Kae i laku taʻofi, ko temi nei au ki fagai puaka, ti logologo a faʻi ki te pulipuli faʻi ki latou. Masalo la ko ia le ta ko neʻa kua gau maʻua. Ta kapau faʻi au ko ligitia no koe, e ai, e au ko sa puna sa latou. Ko neʻa ia ku maʻua e au lenei loku maʻuli nei. E ai, e ano au ki a le. Sa te faʻi e au masau faʻi e ki latou ka e se, ka ko manu e ala. Ki laku e taʻofi totasi. Ia ko le vesi le ko fai mai ki te au uiga mo lenei a puaka e kau fafalima ki ai la. E kau masalo, pe ko fakalogo faʻi ki se temi le ku a se fasiga le ku, pe ko tamana o loku avaga la. Pe ko se tasi faʻi maua, fakalogo faʻi, ma ka tologa foki e maʻuli o ona. Kae masalo au ko neʻa le ko pati ke ave saʻele loa, e ai. E se loto oki maua ki ai. Ala ko se anoaga faʻi e mo le maʻuli o maua i maaga faʻi, e malo faʻi ki lenei puaka. Ti ko lenei loku maʻuli la, ku pati faʻi au ko loku lenei fenua ko Tavai. I lenei la a temi ku kau maʻuli ai Tavai nei la. Ko ia faʻi leia e fakailoilo atu au, a le anoaga o loku maʻuli. Ko neʻa fuli, ko le aliki faʻi e kalaga ki se neʻa, ko au e kau ano ki ai. Na uiga leia, ka soko se fasiga neʻa ki loku uiga ki se neʻa, mo pe ko se fanau, pe ko se makopuna, e makapu faʻi au o fale aliki. I le tou maʻuli fakafenua, ano o fale aliki pe ko fē neʻa e nofo ai le aliki. Ka soko se fasiga neʻa ki te koe, ano o afa. Au se ke ti tuʻa ki le aliki, ko le Atua faʻi i aluga, mo le aliki i lalo nei. A aliki le taupau ki, taku faigataʻaʻia fuli, ka felavei mo ia. Ko le aliki faʻi leia ka ke ano koli ki ai, ko le a se fasiga tuʻutamaki, pe ko se neʻa ne kai a, e ke makapu faʻi ki le aliki. Ko lenā le anoaga o laku fakakaukau i lenei loku maʻuli nei. Ko ia e fakailoilo atu au le anoaga o loku maʻuli. Ko le aga lenā o loku kilisitiano. E kilikina au foki loku kilisitiano. Ka kalaga mai le aliki, ti tuʻu au ano ki ai. Tali kau ga iloʻi, e i ai le aso e ʻaoga ai ki te au. Ko le lenei kua au faʻi tolotolo sa ia ko gā fapuke faʻi. Mo gā matapulapula ne soko faʻi ki lalo ke maʻua le maʻuli e ki se tasi aso. Ko le anoaga o lenei pulapula e tō i le malo la. Ka masalo au ko neʻa faʻi mei mago. Ka maʻuli. Toe malie a lona gā fatalo e nofo mo ia. Ti kapau e saʻasaʻa le veli, kae maʻu faʻi e le maʻuli. Ko le anoaga ia o le malo, ka ki le sua, ko tio faʻi tatou ki agaaga faʻi o le sua. Ka malili faʻi foki e a maʻuli faʻi vusiga. Ti maʻu faʻi a maʻuli e. Kae masalo ko le vusiga la leia e ʻaoga ake le ta ko ia e fualoa lona maʻuli a lona kai, mo ka soko lona temi fakaʻaoga ai. Ki lenei a faiga saga i le malo la. Ai kapau e veveli ai ti pulapula a tā faʻi. Masalo au, ko nei gā fapuke ku tio mai faʻi koutou ki ai la. Malie la ku tio faʻi koutou ki ona maʻuli. Kau masalo ko ona faʻi masina e 8. Ku ʻaoga ki kenu. I le anoaga o loku maʻuli fakakilisitiano, ti mo le sosa faʻi o loku fakakaukau ki le maʻuli leia o loku gā famili la. I aso fuli e se kau, temi leia e kau lau ate e kau kaku mai faʻi ki lenei. Ka ko se gā neʻa e nofua e kau aga faʻi o palupalu, ka ki laku au tuʻumaʻu ki lenei, Ta ko lona anoga leia, ko laku aga o sivisivi, ko lenei e neʻa kua kau tio ki ai ki lona mafiti ake. E ai iloʻi e au e i ai e maʻua o loku maʻuli i ai. Ko temi leia kau fetuʻu 8 ai. Kua na saʻele au mo le kau matuʻa, na i ai loku tupuna, ko loku tama, kae kau fakatamana ki ai. Ko matuʻa ko Enelio, na Saʻakafu, na kau nofo mo ia, ti na age pati mai ʻAloa, gasue veli, ano faʻi, ko tagata fuli gasue veli. Ka ka ke mulimuli ki gasue veli, e i ai le aso e ke tio ai ki lou fakaʻalofaʻalofa. Ano faʻi o tau gaoʻi loku aga, ke maʻua sau neʻa ke kai, ka ke avaga, maʻuli ai mo lou avaga mo fanau. Kau masalo ko le agaaga leia o le tagata la, e se kesekese. Ka ko lana fakakaukau la faʻi leia, e kesekese ai la. Ta kapau e fakakaukau faʻi e koe ke ke moe, ti moe a koe. Ka ki le tagata leia e maʻuli lana fakakaukau la, e tautau gaoʻi lona kuaga. I le ʻuiga leia, e tonu ke ano afa lona maʻuli la. E se maʻuli e au fakalaumalie maʻokiʻoki. Ko le maʻuli, kinakinau a kita, ke tafe le kakava i lo kita laʻe, ti maʻua la kita neʻa ke maʻuli ai kita. Lo kita avaga, mo kita fanau. Ti mo makupuna. Ko le ʻu niu lenei, ko loku maʻa na alu ki nofo i lenei kaiga. Ko Alosio na avaga mo Sefina. Ti to loa le afā lasi leia i kau vatu pia. Kau vatu puano. Solo ai le fale la, ti na ke loa la au ki Sigave. Ti au loa au le kau 9.7 la. O au ki Tavaine, talu ai mai nei o loku maʻuli Tavaine. Matuʻa loa mo tagata, maʻuli loa i Tavaine. Ko niu foʻou lenei na to e au, na ʻuiga leia kua kau tio kua matuʻa le niu ʻafea la, kua kau loto fetogi le niu la. Na ʻuiga leia ke matuʻa atu leia la, ka maʻuli ake leia o toe o tokoʻi mai faʻi ki le maʻuli la. Ko le noga lenei ko le ofi. E soko ki ai lenei faʻasiga le ko taetaelima faʻi. Pati ia, ka matuʻa, matuʻa faʻi tagata. Sa niu loa anei, kamata tānaki ke maʻua se fapiesi ke toʻa se gasuka ke maʻuli ai fanau, makupuna. Ko koga lenei, kāiga tio mai koutou ki ai la. Ko gatoʻaga lenei o gaʻoi tea, pe ko le matani falā e fakasoko i Tavaine. E tau faʻi fakaloaloa i Tavaine. Ko la matou lenei gaʻoi tea. E ala faʻi matou i le usu, o ano tae fāniu, fagai ga tiga manu la, ti ko lona toe, ko lenei loa. Aumai loa matou la o tānaki feneʻeki, fakalogologo mai ai ki ai faʻi ki kāiga mea ku taʻofi niu mai. Fakalogologo matou la i ai kāiga, ko au faʻi latou pati mai, ti tae mai matou. Ko la matou loa e gāʻoi tea e fai tuʻumaʻu faʻi matou i lenei tavai nei. Ka tafito foki loku la potu. Ko lenei faʻi laku gāʻoi tea e fai loa e au, ko taeniu faʻi. Ko leia laku pati atu leia mei ai, ko laku gāʻoi tea la. Ta ko leia le laku aga maʻuli i aso fuli leia i loku loto fale la. E feala faʻi kau pati e kau maʻuli ai. Ko ia leia e kau pati atu ai ki kotou kāiga. Ko loku e maʻuli i aso fuli, a fāniu matuʻu la. Talie ai a fenua e au ti ave au ki latou, ti maʻuli ai loa loku la loto fale. Aso fuli e fenaʻaki ai. Ko koga loa lenei mei ai ki fāniu. Ti mole ua niu lenei kāiga mei ai e kau lolotoga maʻuli ai la. Ko niu ai mei oku la tupuna. Ei. E tupu ake au la kua kei la latou aga o tō. Ti ko leia loa la ku faifai atu ai mei ai siʻaku la gāʻoi tea ku maʻuli au ki fāniu la. Ti ku toe aga au mei ai o toe fafoʻou. Ku i ai faʻi a fāniu ku tōtō saʻele e au ta ku aga au loa ia e lava ai maʻuli la. Lena faʻi kāiga mei ai e koga leia e tio mai koutou ki ai. Ko leia loku maʻuli fāniu la ti ku toe aga au la o toe fakafoʻou faʻi mei ai a le ua niu la. E fakatau au laku sāniu e 4 saka o 5. Ti ko leia mei ai laku aga o voti la. Kapau e se fakaau vave mai se kilisitiano, ti tae au ko le kalalau o tānaki. Ti ka kua au lena kilisitiano o fifai ki kalalau la ti kua ave ia. Kapau e se tasi e fakaau mai po ko sana gā kauga fakavivili faʻi, ko se gā kau lua, kau tolu, kae ano faʻi ia le 4 saka o 5 la. Ko niu fuli loa nei, ko kalalau sāniu. Lenei ia loa kua mea e fakaau fāniu mai kiate au, ke avake au a sāni kalalau. Ko ia loa lenei tio mai koutou mei ai la, ko kalalau sāniu lei. Ka tou ano nei loa kāiga, o ono muʻa kai mālie lenei kua teuteuʻi mai e lenei kakai o Tavai la. Kau fakaafe atu koutou ke tou ano ki ai. Ko, mālō faʻi ia lou maʻuli mo lau kātaki. Io, Aposio, mālō faʻi ia maʻuli mo le maʻua lenei pogipogi. Ipo, fakamatala mai muʻa po ko le ā a nei kai mālie lenei kua sapena e koutou mo lenei kau tagata la. Io, Apolo. Ko le ʻumu o le aso nei, lenei kua sapena mo tokonaki e lenei kau tagata la, lolotoga ai, ko le faiga sū puaka. Ko neʻa kai lenei ko le sū puaka, ko neʻa kai ʻāfea o Tavai nei. Talie e tausoa mo le anoʻaga o matou maʻuli, e afa ki fāniu matuʻu, fagai ai le manu, soa mai ai ai e neʻa maʻua ni gaʻoi papalagi, ma matou i Tavai nei ke mafai ke matou maʻuli ai ki koloa matapule. E feʻaki fai sū koutou puaka? Sū puaka e se ko lalo ai ia sū puaka ke pati ko ni puaka lalasi. Ko leia le gā taʻu viki leia koi mavae mei lona tinana. Ko ia leia matou aga o tamate mai, o ʻaumai o sunusunu, ti fakameʻa, o tafa alaga, o tunu ki le ʻumu, ke i ai sona gā manogi, ti o ʻaumai loa ia e tuʻutuʻu liʻiki o fakafua ki le laufuti, ti o ʻavatu loa ki ai a niu mo le aniani, ti mo le taiʻatea a tatou. Ipo, ko taʻu viki ʻe lenei mei loto la leia kua mālie ki fai sū la? E io. Lenei a taʻuviki mei loto la, ko ia loa leia ko i malie ai ki fai sū la. Nānā ke leia noi vavae mei tiga manu la. E ko i kanu malie lona kanu fiʻi puaka, le kisi ua gako ke fefeʻaki, ko le sipati ia kua gako, kae gako ikiiki faʻi kanu malie. Nei gaʻoviki anei na matemateʻi mai la, e ʻaumai la loa o fakasū, ta ko puaka o lenei a temi ku kai taga. Taga e ʻaumai, taga mei matapule. Ti ko ia loa leia e fakasū ai la ke e sala mamafana ia faʻi, ti mafoke malie ia. A fulu la ia, mavae ai mei kili. Ko ia leia ke tio ai na fakasū ti ʻave o tolo i le ʻumu la. Ti ko i toe nei ke ʻave fakameʻa ti o ʻaumai loa o soko atu a lona tunu, ti o tafaʻina ti o soko atu ai. Ko le ā leia e tonu ke ʻave o tolo ki le ʻumu la? ʻAve la talie ko gatoʻaga lenei o koga ko leia foki e si matoʻo foki a koga ku kaku mai ko salimo. E naʻa la faʻi matou la ko i naʻa faʻi ki la gaga ʻafea la. Ko i tolo faʻi ki loto o le ʻumu o ʻaumai e fakameʻa. Filipo, fakamatala mai muʻa ko lenei gaʻoi e fakasoko lenei se tagata la. Lotoga fakasoko nei la ua la ko le fakameʻa o puaka nei na sunusunu la. Tolo i le ʻumu la ke meʻa malie. Io. Tunu, fakapulou, fakapulou. Filipo, fakamatala mai muʻa ko le ā leia e fakasoko lenei ko tagata la, ti o kila loa tia. E aga nei latou o tunu, ke puli a taia e lona ga sauga, lona koi matala, ke puli ke ese ga manogi, ti ʻaumai loa koti o fakafua ki le laufuti, ki le lasi o le laufuti. Ko lenei lona tunu e latou la e se feʻauga faʻi ai? Leʻeki ai. Ko i toe ake lona gaʻoi ti o malie o tuku pau loa, ti o malie. Togaʻaga nei lenei a loa tutuʻu mai a inati la, ke motumotu. O fakafua loa ki laufuti, mo muli faʻi ki lasi o laufuti ti uta leia sū. Filipo, ko le ā leia e toe kofu e kotou ki la nei, ka se feʻauga faʻi e laufuti? Io, ko lona puipui ai ke maopoopo malie ti mo saosaoa foki mo paku. E tio koe, ko lau mei e fā o sū e tasi. Kae si mafai la aga o kumi e lasi sū, ti e feala ke ʻaumai foki lau osi. Faʻi ki ai. Filipo, ko lenei loa le umu o tatou la ku taʻo, ko ā loa la ka tuku atu? Ko le umu o tatou la ku taʻo, e lau pati la kae taʻotaʻo malie. E lau faʻi ki le ola katoa, ta ko le fatu tavai nei, e kau tavai nei ki fatu vela. Ti ko na temi la e teuteuʻi atu ke tamana launiu kae laga apola ke tau ki ai le umu la mo ka fuka. Mailoga ko Setu pa Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Ke tapuaki mai ki neʻa ke gasolo mai kia matou lenei ʻasi. Tapuaki kia latou neʻa kina o i ai, se galo ia matou latou sala mo neʻa kai lenei malaga. Suafa Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Tau a kina fa. Filipo, fakamatala mai muʻa, ko le ā loa lenei kunaʻi o tau la muʻa? Io, lenei loa, sio, ko le umu la loa ku fuke. Ko lenei ku ʻoki vaevae ki nofoʻaki leia o le loto fale la. Ko lenei ko sū loa lenei o tāua la. Sū ʻinati la. Ei, a sū lena, sū puaka loa leia na kau tuku atu ia nei la nei ia ke. Ko lona fakaʻoki lenei, ko toe faʻi ki tāua, ti ku ʻoki pule, taʻaga fakaʻaogaʻi. E tiu mai ko ke saugaʻi ko la manogi la. Ti ko manogi loa ia, ia e pati atu au, ko faga fakafatu la, ko ia loa leia aga mateʻi fuli a gā toto la, ko e piki i gā ʻinati la. Ko ia loa leia e tupu ai se toe maʻua e tāua, ko gā manogi la faʻi leia. Maʻua nei loa tāua. Tāua faʻi ke topa maʻu. Ko ali ko ke asiasi o Filipo? E io. Tiu mai ko e taina, ke asiasi no ko la tau le, ko lo tau lenei sū, ke kai a tāua. Io. Sa ua lia, ne? Ei. Io. Po ka pati mo ke kanu malie. Io, e pati atu la e taina e kanu malie e ia. Ko lū la leia? Ko lū la loa lena pala ʻoki. Mo ke velo ko singa ne loto. Ko ia loa leia ʻave ia. Ei. Kanu mate kutola. Ko ia loa ai. Kāiga, ko lenei loa a neʻa igoa ko sū ʻinati. Kapau e kotou fika ki sū ʻinati, kanu malie, pele nei le sū ʻinati e kai ma Filipo la, kotou fakalaka mai ki tavai nei, ki fenua o Tiatagi. ʻUluaki na kau ʻavaga e kau sala mo gaʻoi, ti toe sala mo gaʻoi mo loku ʻavaga. Ti maʻau o maʻuli, faifaitaki atu a le faʻufaʻu o ma maʻuli. Talie ma maʻuli mai, na ko ma fanau ko le tino 10. Ti e, ko lena le maʻuli mai o maua mei muʻa atu, na faigataʻa le faigaʻi o le maʻuli. Talie ko lona anoʻaga leia, ko se fanau ʻapi sala mo gaʻoi, e faigataʻa ai faigaʻi o le maʻuli. Kae i le anoʻaga leia o le alofaʻi fanau maʻoki, na feala ai ke poto ma fakakaukau, i le fakakaukauʻi o ni puleʻaki, ke ma aga o faigaʻi, ke tausi ai ma fanau. I le kamata mai o le maʻuli o maua mo ma fanau, na sakinake na ma maʻuli kia ma gaʻoi faʻi i o ma lima, ki fua o ma gaʻoi i o ma lima, ti mo a ma fakakaukau. Kamata mai maua i le koga ki le afa o le maʻuli fakafafala, talie ko le temi lenei ku ʻaoga, e ʻaoga le fafala ki le maʻuli o fanau. Ti i potu oʻoku, e gaʻoi faʻi au ki gā moelaga, ko gā fafigota, ko le ano ki tuʻakau, na kau le tuʻakau ki le tokoi ki maʻuli o ma fanau. Ti e, mei lena temi la, io, e maʻua faʻi a gā maʻuli o fanau la i fapiesi la kae leʻese feʻauga. Talie ko lona fagai, ko lona fakalava, ti e i ai faʻi mo koga e fia fai ki ai le fanau, e se mafai fuli loa e maua ki na koga ki gā moelaga mo gā fafigota, mo gā puleʻaki, mo ʻikiaki faʻi gā faʻasiga puleʻaki. Kau ano ki loku sekola, na kau fiafia i loku sekola. Ti kau sekola mai faʻi na kau sekola i Sausau. Ti ʻoki, ti kau nofonofo ake o kaku, na kau kaku laku sekola o maʻu faʻi ʻoku gā pepa. E maʻu faʻi ʻoku gā pepa, tana ku maʻu gā certificat. Ti ʻoki ti kau ʻau o sekola cours ménager, cours ménager ako gaʻoi. Ti na maʻua e au le pepa lena o le sekola o cours ménager. Ka na ko le anoʻaga faʻi leia o le fia fakalogo. Le anoʻaga leia o le faisala o le fakakaukau. Na se feala ai ke oli loku loto la, ke kau ano o kaku ki gatoʻaga leia o laku sekola la. Talie na kaku mai faʻi ki lena temi la ku feala ke faigaofie le maʻuli la. Ke ano o sekola ki tuʻa puleʻaga. Mei lena vaega o cours ménager la, na feala ke kaku, ka ko le anoʻaga leia o le fia fakalogo la faʻi. Ko le anoʻaga leia o le se matala ki faigataʻaʻia o le maʻuli la, a leia o na tupu ai a le kaekae la. Talie ke ko lena faʻi pasina na kaku au ki ai, na ku kaekae faʻi au sekola, ku fia ano au evaeva penei gā taʻine liki, ku lalasi ake la foki, o tupu ai loa tiʻaki au loku sekola. E kau fakaʻilo atu ki koutou, e logo ʻoki fakasema la i loku fakakaukau. Talie na kaku mai au o tio loa ki aku fanau la, lena lakaga la ti kau aga ai loa logoʻi, a leia ai loa ʻoku la a valea. Na aga au o tiʻaki laku sekola la, talie lena muʻa temi na koi kau ikiiki mai ai la, na logo ai lena temi la ka kei faigaofie talie kei na maʻua mai e au maʻuli leia o kakai leia ia e maʻuli ki tuʻa kau, maʻuli ki neʻa o fakafenua. Na logo ai ku i ai fafala lena temi la ka na se fefeʻaki loa se fakaʻaoga makeke mo fafala la lena temi la. Talie i lenei loa temi la, kua mo aku fanau la, ku kai faʻi latou ki gā neʻa e malie, mei lei ʻAsi Tapu ki lei ʻAsi Tapu. Ka kiate au aia, i lotoga o le vasaʻa takitasiga laku kai talie na maʻuli faʻi ki tuʻa kau, ki fagotaʻaga mo lamaga mo neʻa i lena lakaga. Na maʻua e au lena maʻuli la. Ka ki aku fanau la loa, i lenei temi la, ku maʻua latou maʻuli leia o temi foʻou la. Ka ko lona anoʻaga loa leia, i loku ʻuiga tinana la, e aga ʻoki au o logoʻi a leia fakasema la mo fakasema la, i laku aga loa leia o tiʻaki laku sekola la. Talie na ʻaoga ai lenei temi la ki te au fafala la, ka kau pati i loku loto la, ka na gali kau sokoʻia ai loku sekola la. E se kau maʻuli faigataʻaʻia fakafenekiʻi. Sala mo gaʻoi, ko le koga mamae ʻae, ko le sala mo gaʻoi, i lenei temi foʻou la, talie ʻaoga ai fafala la ki lenei temi foʻou la. Ko lena faʻi saku fakatalitali atu e kau fakasema la ai, i laku aga ai tiʻaki loku sekola la. I lenei loa le puani la, lenei ki ʻuiga o fafine. Lenei muʻa fakolo ku tavai la, ko se fakolo lavaki aia. Lavaki mei tagata, lavaki mo fafine. Ti kotou tio leia e sana ke motou ʻopoʻopo, e motou ano fetokoiʻaki. Talie e motou ano tokoi ki potu o latou tagata, ki amatou gaʻoiʻaga e motou aga o fakasoko. Ka ki le ʻuiga muʻa leia ia o le fafine la, i laku fakafuafua atu aʻaku la, e maʻuiga ai a le nofo o le fafine i tafa o le tagata. Talie e feala i ki lakaga ke tō sala mai le faʻu talie e pule faʻi muʻa le tagata la ia, e taki faʻi muʻa le tagata la ia. Ka ko le fafine, e tokoi, ko tokoi gaʻoi ia o le tagata. Ti le nofo leia o le fakafenua la, e ʻaoga a le ʻau o le fafine o tokoi ki tagata i temi leia ku tō sala ai a le faʻu. Ti feala ke ulu mai lana tokoi, talie e i ai le a lotoʻi tinana, lena lona maʻuiga o le fafine talie e aga ia o fakatonutonu. Ka ku tio mai ku tōtō le faʻu o le tagata, ti tokoi mai ai ia ki tagata ki faʻufaʻu leia o le nofo o le fakafakolo, e toe aga ia o fakakatoaʻi a le fiafia leia o le tagata la. Ko lena le ʻaoga o le fafine, ki tagata mo nofo i fakafakolo, mo nofo i fakalotofale. E ʻaoga fafine talie e toe fiafia ake, e toe ikiiki ai mamae o tagata, mo ka e nofo ai ia mo fafine. Ko loku lenei fetuʻu fitu, ko laku fai oloolo. Lenei loa, i lenei loa le ʻau o lenei, mei le fetuʻu la, ʻau ki lenei fetuʻu la. Kua i ai ai ʻaku fakaʻamuʻamu mo ʻaku ʻatio. Ka ko lona anoʻaga leia ko potu muʻa leia ʻoku la, ʻa au muʻa le tatasi la, ko gā fafala lei koi maʻua e au i le ʻoloto la, koi feʻauga faʻi ia mo loku gā famili la, talie ko lona anoʻaga foki leia. E ia, a maumau lasi ia. Talie tio kotou mei le potu la ʻo kaku ki ʻuta, na aga, e aga au o fai. Talie ko lenei fetuʻu fitu. Ti lena laku aga o fai la, fa temi maʻuiga e puli ki ai, ka se feʻauga mo lona fafala la, talie e toe lasi ake leia loku la puli. I le laku la gaʻoi leia puli noa la, talie e maumau ai ia, e se toʻo foki ai ia e fenua la. Tiotio ake au, ku gaʻoi faʻi au, fakafefeʻauga, fakaanoano, ka i ai ʻaku ʻatio talitonu e la ki ai siga neʻa ia, ke ʻave ki ai fua i lakau la. I lenei temi la kua kau aga o ʻiloa a le malie o fakakaukau, ti mo fakakataki foki, i le afa o ni puleʻaki, ke taupau ai a se fanau tokaʻapi. Ko lena faʻi se koga kau aga muʻa ʻuluaki fia tukutuku atu ki koutou. Talie temi nei kua kau aga ai ʻiloa lenei koga ki loku ʻoloto, ko se gaʻoiʻaga ia e mamafa ai. Faigataʻa. Talie ko lona anoʻaga foki lena na leʻe se kau sekola loa ki lena loa vaega la. Kae ko le anoʻaga faʻi leia o le oli leia mo le loto ke maʻua se maʻuli ki fanau, na feala e fakakatakiʻi. ʻO kaku mai loa ki lenei temi la. Leʻe se kaku o katoa feʻauga, kae kua logo e faʻi laku tio atu leia na leʻe se ko au foki e ko se fafine na sekola ke fai ʻoloto. Ka kua kau pati lenei temi la, feala faʻi ke i ai sona gā tusa mo feʻauga mo uta ai loku loto fale la, i lena fakakaukau kua kau aga o tuʻulaki la. Ko lenei loa gā neʻa la, ko le toafa lenei o Peka, ko Tavai, ko na igoa lena ko Peka. Na tuʻu ai loa le fale uo, tupulaga o Tavai. Ka na i ai a lotou musika, na lotou nofo mo ia, ko le musika lena na logo kese ai i Futuna nei katoa. A lona logologo malie. Ti e fakatagi latou i le usu, ti toe fakatagi latou mo le afiafi. Ti ko lotou neʻa e fai i afiafi fuli, ko le tā o le mako, soasoa mako. Ti oki, fakatagi lotou fakatagi, ti lotou malolo. Ka na i ai loa sa tagata na nofo i Fikavi, kua fai loa le manatu mei Fikavi ke ʻau loa asiasi ake le fagufagu, ke lotou aga o ʻave. Ti na ʻau loa sa tagata la. ʻAu loa ko le ala la na tuʻu i Nanumea. Ae tuʻu ai loa le ofisa. Ti na fesili atu loa le ofisa la ki laua. Ko koulua ko tagata mei fea? Ti ko tali loa a tagata la na fai mai ki ai. Ko maua nei ko tagata, maua na mata i moana. A ka ma ano muʻa evaeva ki le maʻuga la. ʻAu ai loa sa tagata la. Kae la ʻau la mo le kauʻi masoa. ʻAu loa tuʻu i fafo. Kae sua faʻi lotou mako la, tau mako faʻi. Tio faʻi lau tai malie e soa ke la ulu mai o fano o seke i ai. Ti ʻau laua. ʻAu laua o kau i lena soa la. Suluʻi loa laua kauʻi masoa la ki gā neʻa e tau ai fagufagu la. Kae toʻo loa laua fagufagu la o ano loa mo laua. Ka kua tu loa lāua ki pou mā. Ti aga loa lāua talaʻi loa fau o la fau. Na loa temi la, ko le lolo foki o leia lakaga temi muʻa la tatou. Ko Niutao. Ko le lolo manogi ai, sauga lasi. Maʻua loa i lenei. A sauga mai leia o Niutao. Tuʻu ake loa ia kae fekapo atu loa la, taku tio ake loa ki ʻaluga. Kua puli fagufagu la. Kae masalo faʻi au, ko ni gali iki faʻi ga neʻa fakalaulakau, fakatemoni faʻi le tokalua na au mo neʻa la. Ki ga kau ina ele na velo lāua ki neʻa la. Fesolaki loa lāua mo fagufagu la. Fai atu loa fetuliga i ai. Na tu le tokalua a Alii Faʻoa. Mo la lāua faʻi a ulu atu fale i ana kele. O fesigaʻi atu faʻi ki ai kua mate. Ko lenā faʻi le anoaga leia o lenei a le musika nana e lenei ga neʻa la. Mo lenei tatuku o lenei ga neʻa la. Ko fakatagata lenei o Tavai. Tai e kua se o faʻi fenua i lalo. O toe nofo i ai mo le maʻuga lenei ko Peka la, ko le ga neʻa o Tavai. Nei lona ga neʻa e kau tuʻu ai la. Ko tuʻulaga tonu lenei o le fale uo lenā o Tavai. Ko lenei fuli ga neʻa lenei e mailoga e tau ʻaluga la. Ko tuʻulaga ai o lotou uo la. Ko ia leia na fai ai latou lenā le manogi lenā ko le faiva lenā ko le soso a mako la. Ko le faiva la o latou. Na kamata atu la ai Tavai nei a soso a mako la. Se tio faʻi koe ki kaku mai ki lenei temi la. Ko latou faʻi malieʻaga ko soso a mako la faʻi. Na kau lasi mai, na pati mai a kau matuʻa na kau maʻu mai ia ki koi maʻuli, ki le tagi leia o le fagufagu la, ko le musika lagomalie tokotasi ai e se tasi foki musika e toe maʻu ai lenā a le musika la. Ko lenā faʻi a le noʻoga la kua toe sokosoko atu, a le fakamatala lenei kua fai e le aliki o matou i Tavai. Ko le musika, musika lenā tokotasi ai e lenei a nofo a Futuna nei la, masalo lagi ana faʻi foki i papalagi, a le musika lenā. Talie e logo faʻi tatou, e logo faʻi ki le tagi, tio ko lenei a fagufagu loa. Kua kalaga faʻi, kua pati, ko fagufagu. E amanaki au kāiga ko lenei le fatu kotou tio mai ki ai. E lau ko le mataga tasi e mataga o lasi o Tavai nei. Ko lona anoaga leia, ko le fatu lenei, ko le ga neʻa fanaki o tagata ko Sakomani. Na nofo i lenei ga neʻa, lenei a kāiga la, ko lona kāiga lenei. Ka ko le sau nofoʻaga sau ai i muʻa. Ko lona nofoʻaga lenei o fanaki lenei fatu la. O agaaga ki ʻuta, tai na tuʻu lenā le fetuʻu mei ʻuta la, ko le toʻo famalaʻe ia leia o le nofo ai le fenua. Ma aga pe la faʻi ko koga tio tatou ki lenei temi ko se malaʻe e fai e se kava fakafenua kae nofo sau mei, ko le nofoʻaga, totonaʻaga lenei o sau la, o fanaki lenei fatu. Uiga mo lenei le mataga la na tuʻu mei le temi muʻa la, lona nei a tapu na tuʻu i Tavai nei katoa. Ko se tagata, ko se fafine e fau lona ulu, ko se tasi e tagi sana kalaga i Tavai nei, e mate e tuʻa ga tautea e latou o mate. Ka ko kilisitiano ai o Tavai nei, ti matemate oki, i le maʻua mai e matou agaaga o lenei a. Pe sulusulu lou ulu ki se ase la. Ka ko se kilisitiano i le koga kakai o Tavai na maʻu Tavai e lau e Tavai nei la, e ke mate oki. Kapau ko se tasi na au faʻi mei Sigave, e feala faʻi lou faitoʻo ki la galoi fakatatou o lenei temi la. Ko le fakamatala lenei ka kau aga o fai atu la. Ei kāiga, ko le gā fakamatala la o uiga faʻi mo lenei le kele e kau maʻuli ai ko Tavai. Tai ko lona anoaga leia, e lasi ona isitolia, lasi mo ona mataga, ko lona kua maʻua la, e teitei maʻua faʻi ko se koga mo fakamatala ai lenei le. Tai ko le anoaga e agaaga ko lenei a le aliki o matou e nofo nei ko le Tiatagi. Ko Tiatagi la i le kua lotu mai la. Kae mei le pagani la, na maʻuli mai la ko le tagata ko Ilalio, maʻuli i Lalovi. Ti ko le fakakolo leia o matou i Tavai nei la, na agaaga i le temi la e tausi e latou fakakolo, A lenā le nofoʻaga o lenā tagata la. Ko toʻa takotoʻa ia o Tavai nei. Na kotou tio na i ai le fatu na kau māsau ki ai nānafi, o ʻuiga mo leia le nofoʻaga o le sau ko Sakomani. Na na agaaga ko leia le maʻuli mai o lenā nofoʻaga sau la. Ka na nofo faʻi lenā tagata la i Lalovi, ko toʻa ia o Tavai nei muʻa. E nofo le sau la kae i ai le malaʻe lasi na tuʻu i kāiga ko Tokamano. Kāiga la o Tavai nei faʻi, ka ko le malaʻe lasi ko le nofoʻaga ia o lenā sau Sakomani. Sakinake ko lona malaʻe ia ke fai ai ia lana neʻa ko katoaga, po ko ā neʻa fuli fakafiafia e fai e ia i lona ʻuiga leia ko le sau. A kiʻi tagata lenā ko Ilalio la. Tau fai leia o le kainaki e Tavai nei. Talie agaaga na pati faʻi tatou ko le kainaki. Ka sakinake na fetuku tagata i Tavai nei na fakaolo i loto fale. O lona fetuku la ko tagata ke ʻave ke kai ke taʻo e lenā tagata ko Ilalio. Logo ia e Tomonio na nofo la i Alofi. Na logo ia ki lenā fai o le fai Tavai nei ko tautau fetuku o le kainaki o lenā le tausi ki tagata la. Ti ʻau ia mei Alofi, o ʻau o nofo i lenā pale i lenā kāiga ko Tokamano. Ka na agaaga tagata la, na se ʻau loa la o aga ko tagata. Ko leia le ʻuiga e iloʻi tatou ko Tomonio. Liliu ai ia la ko le finematuʻa, ko gā finematuʻa gaʻegaʻe ʻoki fua. E ʻau la, e ʻau fenua la ia o tio ki fale la, ki lenā la nofo ki gā fale la. Ko le finematuʻa ia, leʻese ko se tagata ia. Ko lenā le fakaolo mai lenā le kainaki la, ko kaku mai loa ki lenā kāiga o latou ko Tokamano la. Ti aga loa ia o, aga loa Ilalio o kakau mai a tagata fakasausau aʻana. Ke ʻau leia o tautau fetuku ki kainaki. Olo! O au o le pule! Ano afo mai kainaki le kofi kai! Fai ki ai e le pule! Ka aga ula kakau mai ko Tailau faʻi ko lana kau toʻa, ko lana gā kau toʻa ia. Ka ke aga ai kakau mai ula ki tagata la. ʻAu ai ki Tokamano. E nofo faʻi finematuʻa la i ai. Ti fakalavelave ai ia. Ko au lenei e kau ʻau mei Lalovi, o ʻuiga faʻi mo leia le kainaki tau taumafai ake ki ai. Hei! Ko au lenei kakau mai e le pule, kau ʻofa ake kainaki. Ko ia lenei kau ʻau fakalavelave ake. Tali mai loa a finematuʻa la ia. Io, au ko ira, ko lenei e tama faʻi e tau mei ʻaluga o kake ke ʻau mai. Io. Au, o ko lenei. Ko lenā faʻi temi kake ke tagata la ia o nake la. Kae maina mai ai ia la ko Tomonio kai tafi ia lenā ʻalo o ʻoki. ʻOki ti milo ia la e ke faʻi, palupalunea neʻa faʻi pe la agaaga o finematuʻa tatou ʻafea. Lana lenā palupalunea. Tuvai, tuvai ia e le ʻalo a nake o le kainaki. Olo! O pule! Fakaʻata atu pe ke tio ki fakaleo na ano o mai kainaki no kofi kai. Pule, kau tuku taia. Kakau mai e ia lona lua. Ano nei ia koe o fakatavili mai. Fai ki ai. Lenā lona kakau mai e ia la. ʻAu leia ʻalo. Fakalavelave. Hei! Ku se kaku mai se tagata ki taku olo o faka se kainaki? Mati mai ai, e ai le kise kaku mai se tasi. Ko le ani e loku makupuna ko ke kaku mai ai. Au a koe. Au koe e loku tama kae na tau ko le faʻi teki ʻaluga. Ko le faʻi kake atu ai la, ti mafuli ake ai a maina mai, ti mafuli ake ai a tafi lenā ʻalo. O ʻoki. Ko le tafi la e, ko le fakafutuna, ko le tafi ka ko lona anoaga i tou maʻuli atu nei, ko le kai. Kai e ia lenā ʻalo o ʻoki. Fonofo lenā ʻalo ko Ilalio i Lalovi. Ku tuvai. Fea ko ia, kainaki. Hei! Ana ia i le ʻaloa ko Semu, ko le ʻaloa la mei ʻAlo. Na se mai na tonu ka taʻo i ʻAlo, sola mai. Na sola mai lenā la o sola mai e la i Na ganeʻa i Meimoto, iga ko le koga fenua iga ko Meimoto. O maʻua loa e Lalio a nofo a Ana mei le pu. Ko le popoko ga Ana e na nofo ai, lenā gaʻaloa la. Ti oki kakaua a tasi kau tagata ke na ʻavake. ʻAvake la loa, ti pati ai loa a le ʻaloa la. Se kauʻaga o taʻo a koe, kae tuku a koe mo tugaʻane o lona toe, o lona taʻiga. Pati ake loa Semu, tako tasi ai a toʻa. Pati ake loa lenā ʻaloa ko Semu, tali ake koe kae kau ano. Pati mai i Lalio, e se ke ano, tuku kae kau ano. Ko le ane ko ia fenua, e au faʻi a tau kaka o fu tatou i fano ki lenā kāiga kae se au se tasi. Au ai i Lalio. Ko lenā la na au la, ku iloʻia loa ai e Temonio la ko le ane nā le ʻaloa. Ta ko le ʻaloa ko Mutai. Iloʻia loa ai ia kua au ai le ʻaloa la. Ta na au ai ia mei Alofi la ke la fetoʻo muʻa mo lenā le ʻaloa la. Au ai ia o Fainoke. Pati ake ia, ko le alii e ke au ai nei la ia la. A gā finematuʻa la faʻi. Pati atu ai ia. A ki se au a toe na kau kakau ia mai ke au fakalavelave au ʻavake a Kainaki. Ufea le Kainaki? Pati mai le ʻaloa. Ko toe ko ia kakau mai, ka ko le alii e se ake se toe. Te finematuʻa la ia. Au ko na, ko koe faʻi lenei kau tatali atu ki ai la. Ti mai na ke e ia la ko tagata ko Temonio. Ko lalau lenā fetoʻo. Fai ki Maʻomo. Ko lalau lenā taku lavusu. Lalau lenā fetau ia i o fano e Maʻomo. Vilo ke lau ai ia la ki Tuʻakau. Ki Tuʻakau loa oki. Ti oki pale ʻaki mei ai o fano ki Maʻomo. Toe vilo ʻaki mei Maʻomo ki Tuʻakau. Tuʻa fā lenā la fano la. Ko iloa la viloʻaga tuʻa fā ki Tuʻakau la. Mate ai loa lenā le ʻaloa ko Mutai. Kae nake loa lenā le ʻaloa ko Ilalio la. O nake ki fale, fakanofo ai loa lenā le ʻaloa la. Ia pa tatou ko le aliki o temi nei. Fakanofo ai loa ia la. O igoa ai la ko Tapea, na se igoa ai ko Tiatagi. Ka ko le vosa o lenā le ʻaloa ko Tapea la, na igoa ko Tiatagi. Ko leia loa kua mate lona tamana lenā Ilalio. Fakaʻui loa ke nofo. Pati loa ia. Se toe igoa loa ko Tapea, ta ko le igoa loa o le pusi. Kae fakaigoa faʻi au ko loku igoa tagata ko Tiatagi. A leia ko tou tio ai lenei temi. Kua nofo ai loa tagata i lenei temi la kua igoa ko Tiatagi. Kae na fakanofo muʻa e lenā le ʻaloa la, a le ʻaloa lenā ko Semu. Na tou logo faʻi, na maʻu sa ko tou logo. Na loto le ʻaloa la, ka se igoa ai ia ko Tapea, ka ke igoa ai ia i le igoa o le kau fenua na au mei ia ko Tuiasoa. Na tou logo faʻi, na ko tou logo faʻi ki lenā a kupu, na ia e temi na igoa ai le aliki o Tavai nei ko Tuiasoa. Oki ti au au mei ai, ku pati ki lenā kāiga ko Tokamano la, ko le ʻaloa ko Vaesamu. Kae na nofo ia i tagata ko Vaesamu, ka na ʻavaga mo le taʻine o Tiatagi. Pati loa e se igoa ai ia ki Lalovi, kae igoa faʻi ia ki lona igoa lenā ko Vaesamu. Ti maʻu tatou, ta ko lenā le anoʻaga leia o le fakamatala o Tavai nei, o lenā tamana ko le aliki o matou. Ta ko nānafi ai ia, ko tasi igoa ko Tapea, ko tasi igoa ko Vaesamu, ko le igoa ko Tuiasoa. Lenei loa temi la, ko lotou toe aga taʻofi lenā le igoa ko Tiatagi la. Ta ko le igoa ai o tagata la na loto la loa ke toʻo o sosolo ai a Tiatagi. Ko au, ko loku igoa ko Soana Taleka Luʻaki. Talie ko loku tamana e Luʻaki, ti ko loku tinana e Polopolo. Ti kua mate a loku tinana, ti kua mate mo loku tamana. Ti kau nofo mai, ti kau ʻavaga mo tagata ʻUvea, e igoa ko Ataleno Tokanoa. Nofo mai māua ko le mā fānau faʻi e tasi, e maʻuli ai ia i Falani. Maʻuli foki ai ia mo le fafine papālagi kua nofo ai ai, kae i ai faʻi mo mā mokopuna na folau sekola. Ti ku maʻuli ai ia i Falani, ku i ai foki mo lona gā fāmili i Falani. Ti na kau nofo i loku tupu mai, na kau maʻuli i Vaisei. I le anoʻaga leia o le maʻuli ʻāfea la, na kau lasi ake la o maʻua faʻi a ikiakoga mai ki muli. I le anoʻaga sakinake ko ʻoku tupuna, na e maʻuli latou i le temi la na maʻuli fakaʻaloʻalofa. Talie fakalogo faʻi le maʻuli o le kakai o le temi ʻafea ki le tagata e faʻa gaʻoi. Mo le fafine e faʻa gaʻoi ki le afa o le maʻuli o le loto fale. Talie ko le tagata e gaʻoi ai ia ki le kele, ko le talo, ko le ufi, ko le kape, magiti fuli ala o Futuna nei la. Ti ko le fafine e nofo ai ia i fale, ti ano ai ia ki tuʻakau, o afa le maʻuli mei tuʻakau, talie ko le temi ʻafea, na lei kea ni koloa mo ni faʻasiga neʻa ko le tai faʻi e afa le maʻuli o le loto fale, mo le fagai faʻi o manu, ko le moa mo le puaka. Ti soko mai ai a le lasilasi mai o ʻoku o tio, sakinake e ala faʻi a loku tupuna i ʻaso fuli, e pale faʻi ai ia o ano ki le vusiga, o ka mai a talo, ti ʻau ai ia o fai le umu. O fai e ia ko lau ala talo la, e fai e ia sulu. Ko tasiakina ko le fakasuʻa moa. Mo le kalaʻafiti e tau mai e latou o visi, o taʻo, o fai ai pekepeke. Ti ano a le fafine ki tai mo ka ku makeke, o ano ia fagota, e ano mo kukuti o liu a fatu, pe ano fai ʻaukavaga, ko futu e tau mai o la e olo, o ʻave o lua ia la neʻa e malo la, o maʻua ai kaliliki mei ai ti ʻaumai o ʻave ki maʻumu, o fai ai a su faʻi e tagata la, o ifo ʻaki mai o maʻuli a le loto fale. E maʻuli faʻi ki na neʻa o le fenua, pe ko kamakama la e tolo saʻa le tai la, ʻavake latou loloʻi, o maʻuli ki ai le loto fale i leia ʻaso. Ti nofo mai ka kua toe a magiti i lena le ʻaso e na fai ai le umu la, ti e tau faʻi ai ia ki kete po ko polapola o tau ki ʻaluga i le loto fale. Ti ala usu ake faʻi matou i lena temi la ko kaku mai mo au ki ai, e ʻaumai faʻi a magiti la na momoko la o visi, o kai e matou. O sakinake ʻaumai faʻi faniu o kitaki, po ko se kau futi leleu ko le kau sotuma, kitaki ai a le maʻuli lena ʻaso. Ti kapau na i ai ni gā kofu ika, talie ʻavake a fagotaʻaga la o kofu ki lau futu, o tuku fakamoe teki faʻi ki le fata talie ki ai ni ʻaisi i leia temi. Ala usu matou la fufuke a na gā kofu ika la, o kina faʻi ki magiti momoko ala o lena le ʻaso la. Ti kua uta le maʻuli o lena pogipogi usu. Ti fakalogo ki le lalaʻatea ki le ano o lokita tupuna o faʻi mai neʻakai o le lalaʻatea. E felaʻaki faʻi matou i ʻaso fuli, ʻaso fuli o kaku mai ai ki lenei a temi. Na kau maʻuli i fakolo fuli ti ko kau ʻau o nofo mai ki ai. I lona anoʻaga e maʻua a le maʻuli fimalie. E se ko se maʻuli ke fimalie fefeʻaki, kae sakinake, ko le ʻau a kita o nofo la e toe sosa kita ki se neʻa. E logo ai e sa kita foki gaʻoi papalagi, kae fimalie faʻi lokita maʻuli nofo i lenei, talie nofo faʻi a kita ka ku se maʻua kita sa kita fakasa ke tafua neʻakai la, ti ano faʻi kita tae mai fafie mei fafo. Ko taume o ʻaumai o faʻi ai la kita afi, faʻi ai la kita neʻakai mo lokita gā famili. Ti ulu atu taʻo maʻua mai faniu matuʻu. Faʻasiga neʻa fuli ala o le fenua la, e fimalie faʻi a kita e se fai pe le loto fenua atu la, e nofo latou la e sosa talie ʻau foki latou, lenei fakolo matou i Tavai nei la, totogi atu ko niu matuʻu, na faʻasiga neʻa fuli la e ʻau latou la o afa atu i lenei a le fakolo matou i Tavai nei la, talie logo ai faʻi le kia e ni gaʻoi papalagi ke maʻuli matou ki ai, kae fimalie faʻi motou maʻuli fakakilisitiano la, i leia motou nofo i Tavai nei la. I le anoʻaga o le maʻuli leia o Tavai na, i leia temi la na ʻapi, ti ʻau ku lavaki. Talie kua tio faʻi tatou i lakaga nei, ku mavae le fenua ano ki la fakolo, pe kua ano foki ki Numea mo Falani, i na anoʻaga, ko leia le ano saʻele la. Talie ko le ano ki le misa, e ano lalo faʻi Tavai nei ki Nuku. Ta kua misa faʻi a Futuna Sigave nei a ia ki Nuku. Ti ko mo fānau la ku sekola faʻi latou la ki Nuku mo Sausau e mamaʻo ai a natu leia e tavai nei. Ti ku mavae le fenua o ano nofo ki la fakolo la, ko gā motokā foki talie e ʻamusi e i ai o latou fāmili e nofo i ai e i ai motokā. Sa na kua eke atu i ai o ano. Ti ko le temi nei, ku toe liliu mai le fenua ki tavai nei, sa na ke ku toe ʻapi. A lenei le liliu mai ki tavai nei la, talie ku maʻua, teʻi maʻua fakatatau faʻi a motokā. Ku gaʻoi faʻi latou o toʻo a latou motokā, ʻaumai e ki loto fale, e o latou fānau mei tuʻa puleʻaga o latou motokā, ki le ano saʻele. Talie ko le neʻa lenā e ʻaoga lasi, ko le motokā, talie ke masaki mai sou fānau mei lou loto fale, ti ʻave ki le lopitali, talie mamaʻo e tuʻu i ʻAlo. Ti ko fale sekola, kua tuʻu ai ki ʻAlo, tuʻu ai ki Sausau, ko ia faʻi e tio ai koutou, kua ʻapi le lakaga nei ka toe ʻau faʻi kakai ki tavai nei, ta ku fakafīmālie. Ku maʻua motokā, ku maʻua mo vesipā, ko neʻa na ku fakafīmālie ki tagata. E tilou ake Mua Manafala mo toe tala ke toe aso. Ki se toa polaga la taku fakalaka ki le maʻuga. Taga ko loto pekala o mamata i le fale tagata. Oi la ku vike kau fai la ko le logo vele na ʻaumai la ko le fagofago ku sula faki la e tagata mei loto fekave. Oi la ku vike kau fai la ko le logo vele na ʻaumai la ko le fagofago ku sula faki la e tagata mei loto fekave. Ko le saʻa tagata la ka kua tuloa ki Nanumea. Ai lea ka o le auala e tuʻu ai le ofisa. Fesili mai le ofisa la ko tagata fea ko koulua. Maua na mate i moana la ka ano ua mata i uta. Oi la ku vike kau fai la ko le logo vele na ʻaumai la ko le fagofago ku sula faki la e tagata mei loto fekave. Na kau tupu ake o logo la ko le fagofago na taumako. Tagata mei mamaʻo la o tuʻu i fafo o fakalogo. Sua le lagi o le mako la kae taki ko le sua ki lata. Le fagofago o ano la ko manogi mai le niu tao. Oi la ku vike Tata mei loto fika vē. E fakaʻoki atu loa i lenei kāiga a tala tuku o le fakolo tavai. E fakaʻamu faʻi loku loto, na tō malie a lona vaevae atu kia koutou a le temi felavei o tatou ti mo le kakai o le gane anei, alofa atu i malilie o tala tuku.